Ay, yan. Puro manginginom ang nakukuha eh. Puro tansan. Wala. Piso. 5 piso. Piso? Ay, 5. Ay, piso. Ay, 5. Piso? Ay, piso. Chiba yun, oh. Yun doon na, oh. May nabuhang eh. May nabuhang. May nabuhang yan eh. May nabuhang pa lang dyan. Wala na, nagbalik ang Tagalaguna yun. Ito na oh. Ito ay 5. Muntik na maging 20 ah. Ito 5 tuloy ito. 5? Ay, 5. Kala ko 20. Kakulay na eh. Biglang lumis na sa ano eh. Ah, kalima rin simula kanina. Ilang oras na kami. Ngayon lang nakalima. Saan nagsimula doon? Doon pa, doon sa may estatwa na yon. Layo. Tumal. Lata to. Pero kaya lang natin. Malay mo. Agimat. Agimat oh. Pendant. Ano nga oh? Yun na yan? Pendant. Oo. Close up mo. Pendant to. Bigat to. Pendant mga kabungo. Linisin ko nga to. Klaseng pendant to.